Ciclismo do caceta. Era só mais um moleque de boxeo na campeona. Por como foi como rei, já é campeona do botão russo, americano. Credo, e com muito, me divertei para a outra de povo de você, Corinthians. Boks je nekada bio dominantan sport na našim prostorima. Ja mislim da je boks i sport najtrofejniji posle rvanja, da smo doneli najviše ovoj tada Jugoslavije, sada i Srbije, najviše medalja. Tako da je bila velika čast u tom vremenu biti bokser, pogotovo biti kvalitetan i uspešan bokser. Me interesuam kacien kurs mai interesuam kur kacien Priština campione Jugoslavis. Edhe kur kam pru medalje bokserat momentat që kam pru. Gjitha trofejt e Evropës e medaljet olimpike, botërore, evropiane, mesdhejo, balkanike, gjitha trofejt klubi bokset Prishtinës i ka posë. To je bilo ono vreme kad su sasvim druge vrednosti u društvu bili. Mi smo bili prilično siromašni i onda sve što se i malo dobije, mi smo bili zahvalni. Sadašnja omladina i da dobije puno, nije im dosta. Kada mi dojče edhe sot, pas 30 viteve e ma shumë, mendoj që është knasi dhe ndihem krenor që kam përfaqësu kombin tim dhe Kosovën tim atje. Dhe mendoj që edhe ata në mënyrë sportive, sepse gjatë pothuajse gjithë takime kam qenë që një idol i gjithë atyre që kanë orë në stadion. Nismo imali loših iskustava mi ni u Splitu, ni u Zagrebu, ni u Prištini. Mi smo se lepo družili. Bilo je to ovako, da kažem, neko dosta uspešno vreme što se tiče Partizana, ali nije bilo ni govora o tom nekom nacionalizmu ili bilo čemu. Mogu da kažem da je boks nemerljivo najplemenitiji sport u odnosu na svaki drugi. Zato što se takmičari na tako drastičan i surov način suprotstavljaju jedan drugom u ringu, želeći da ga udari, da ga savlada, da ga nokautira i tako dalje. Posledice toga mogu biti fatalne. Međutim, posle završene borbe, ti takvi sportisti uopšte ne mrze jedan drugog. Largur, bom, kontra. Ule džujte već, hop, bum. Po. Buksa još nije. Një sport fisnik, luft, e në edhe kërë këna boksu, në atëkoj këna ka fitu, ka up, ja këna zërët një një shoqë që dorë në u kryë. Edhe apet këna dorë këna pikë kofi bashkë. Mi praktikujemo ovde u Srbiji svakog 8. januara da imamo druženje u Beogradu bivših boksera, bokserskih šampiona. Počeli smo, onda nam se priključe i ovi drugi koji to nisu, zato što svakom imponuje da bude u društvu Zvonka Vujna, Mirka Puzovića, Vujkovića i tako dalje. I onda smo mi to
proširili i na ove naše drugare iz sadašnjih drugih država. Ode ta shtike mora da onet mira me ta, në gjonik në bashkë në boksu, e jem shokt mirë, këndo në isen për mu, dikush atje, a për to gjithë jem kontakte dhe, këna pas gjithë kem kontaktet mira. E në kanë tjetë 2-3 erë mësafer, në erë kam qenë me, kanë qenë me metje, gjevdete. Mardonet matë mire kam pas me Mirko Pozovicin, e Lubisha Simicin, e Dëbrashinovicin, e këna pas qëshni dhe sot kem, me këtë klasë shkojmë që më thamë kem, shumë mardonet mira. Ja sam toliko civilizovan da znam da Fatmir Makoli nije kriv za rat. A i on, ako i ole civilizovan, zna da ni Mirko Puzović nije kriv za rat. To ko je kriv, ja o tome sada ne pričamo. Mi ostaje ono drugarstvo i ja znam da sam kod njega uvijek dobro došao i da je on kod mene dobro došao. Znači, nas, što se tiče tih ratova, žalostih ratova što se dešavalo, нас у ти ратови, ја мислим, кога сам нешто анализирао, оние се нас још више спојили. Ми не гледамо кој е какве вере, кој е какве боје коже, кој е како, него само кој е какав јеси ли човек или не јеси човек. Што наш покојни патриарх Павле каже, будимо луѓи. Тоа е најважнија ствар и најважнија порука за сите нас и за сите генерации кои долазе. Ми тоа практикуваме, ма каде ми били. Da vi vidite kako nas dočekaju u Hrvatskoj, recimo, ili u Sarajevu. Pa to vi ne bi mogli da verujete. Ata nuk më lënë ratë, ishë u stavje. Mu nuk më lënë ratë, t'ju më thyrë, qa që më dojnë, qa që më nërojnë. Po në zdi, që shka një ku jem së mu, sës internet asane, t'ju i thonë, o, azez, bre, së nëjë shala, së të vështë, zëtë. Po shumë kom shokë, i u stavje, po nëjë, jo vetëm së Kroacija, Bosna, ketë, mali, krejtë, t'ju më thyrë, në internet, në mobil, në Ono čudi. Kad smo išli na godišnicu smrti Mate Parlova prošle godine, ove godine, onda smo svratili u Banja Luku da vidimo našeg prijatelja Marijana Beneša. Bili smo i sa njim jedan dan. On je isto imao neku saobraćajnu nesreću, pa sad malo lošije ide, lošije se kreće i tako dalje, slabije govori i tako. Obišli smo ga zbog toga što mu želimo dobro. Greška Đurovskog, Milanić, Fadil Vokri, prilika za udarac, učinio 1-1. Fadil Vokri. Izvanredno efikasan izačan dribling. Šestića i reprezentacija Jugoslavije s gubitkom Vokrija vodi 2-1. 2-1. Виш президентен е партизан Чурковиќ, Иван Чурковиќ, кога се немен и имав во некој антиме кога се президенти ансамблис те партизани, па сте кога се некој кретори федерал од Србија, да не ја таким кога ми шкува да биседиме, пар морија не лееве, пар желиме да дишеме и се орене, кога ми дискутуваме, сигурно пас интересал си ја на публике. Në kulisër të këtë tjetër bisedë, pas taj bashkëlojtorët e mi që
kam luajtur me ta Shumicën, ndëgjuam ndonjëherë, por jo nuk janë ato edhe kontaktet të shpeshta. Vučićević na drugoj stativi se prikrao Vermezović, bio brži od Polikana i Partizan vodi sa 2-1. Bokri, na desnoj strani je Milojević. Odličan pas. Milojević, prilika za centar, što vratio nazad Vermezović. Udarac Vermezovića i 5-0, ali neko je prevario golmana Petranovića. Mi smo sportisti i mi stvarno nemamo problem sa tim druženjem. Normalno, politika je umešala svuda prste, ali ja verujem da će danas, sutra morati da dođe taj trenutak kada ćemo se mi sresti na fudbalskom terenu. Sad je UEFA razdvojila naše reprezentacije, ali ako dođe do neke situacije, ja mislim da će morati da se igraje. Na kraju krajeva mi se ništa i ne pitamo, nego neki ljudi koji su iznad nas i oni o tome vode računa. Mi vodimo, eto kažem, bavimo se tim nekim svojim uspomenama, gajimo ih i čuvamo ih od zabora. On zdi, on je natko, ti jedini nisi ustaju, ti i ri. Pa ko su ga dosad natko? Kurkeskom bonjeta, tratorskom će, sportisti mi, mjeseci je komfort. Pantici, šiptori vrtetjem kon, skom ni, kur, šipa zbramu, u kalmarja dvjer, natko, ne išu ustaju, policijići, će one poboj majicat, me flamurine, pa din. Evo ga na jednom malo, kur problem s kompostom. Skoro smo baš bili na nekom lepom druženju u Leskovcu, gde je bio i Makoli, i Peci, bilo još nekih ljudi iz Prištine, Tadija Kačar Vujković, bilo je puno Damir Škaro, i onda smo našli u banji Hasana Dudića, tako da je to stvarno bilo jedno lepo druženje, jedan prijatelj ručak gde smo se stvarno ovako lepo išalili i ispričali, tako da je on malte nezabila za naše maskote. Kina pi, kina knue, bili kjede një ras Hasan Dudića i kongtore, kemë prolombon, muzik e shi smut pak, edhe janë i se me knue, edhe ka qenë bokser, kongtore, bo gjithë me boksera. Kina knu, Shqipje, Sërbishte, ki tre ato momente që shi kina kalu në repsacione, do ajgore, tu kiesh, e qështu, që të biseda ka posë. Kur gjithë që i përket politikës, as ata as na. Sreća se što mi imamo 5-6 druženja po svim tim bivšim republikama, tako da nikada niko nikada nije pričao, ni u politici, svako ima svoje mišljenje, to niko nije isticao. Ne pričamo, nijako smo bokseli jedan po drugog, ne pričamo ko je bio bolji, da li je bio bolji, da li je bio gori. Mi je tregu, ko mrej shpesh, sa šta je zdo jav goti, nuk o kon interesant, a e for, već dorën që to je kom qu, edhe misë me provoku shikust. A e kom sjela, kultura, dukota, edhe misë me provoku e kërre, kryde ke qu dorën ke e si njeri. Nuk është edhe e mirë për me provoku poplin. Në situata politike, na shumë i në kontë me që më këna në shumë të eduku me turët këna qimë. U bokserskom sportu moral kao jedna značajna vrednost i društva u celini pojedinca je vrlo značajna. Kod nas u ovom trenutku moral je pao na najnižu moguću stepenicu. Prespomni suzama došli su da odaju poslednju poštu crno-beloj devetki. Sa velike futbalske pozornice sišao je to za uvijek Dragan Mance. Fadil, ja mislim, došao kod nas one godine kada je poginuo Mance sledeće 86. i otišli smo, 89. smo svi otišli, on je otišao, ja mislim, u Nim, a ja sam otišao u Španiju. Tako da, 3 godine ovako, baš pravo druženje i izlazili smo, kažem, u to vreme nije bilo, ne verujem da bi ni danas bilo
bilo nekih problema. Skočio je Đorđević, promašio, ali tu je sada Vokri, Vokri, velika prilika i spoljni deo stative. Zbog njih ljudi dolaze na utakmice. Niko ne dolazi zbog dobrog štopera ili dobrog beka ili dobrog golmana, ne. Dolaze ljudi da jednostavno da vide golove, jer se za golove igra. A Fadilj, Milko, pokojni Dragan Mance, oni su bili ljudi koji su bili golgeteri pre svega, dobri igrači, dobri ljudi, a onda i ljubimci normalno Juve. Duke filluar prej Zenon Brovinës, pastaj Luan Prekozi, pastaj Gjerat Prekozi, pastaj Unes, Adriu, Shola, domthonë në gjitha periudhët ka pas dikush që ka qenë nga këtu truje, domthonë shqiptar, dhe mendoj që edhe arsyeja është aty që shumë prej neve këtyre lojtarëve që i përmenda, pikrisht për këtë edhe kanë zgjedhur Partizanin, duke marrë parasysh që edhe opinionin në Kosovë dhe futbolldashtit në Kosovë, derisa ka hyrë Prishtina në ligjen e parë të ish Jugosllavisë, sigurisht që kanë më shumë të simpatizues ka pas Partizani këtu në Kosovë. Vokri se revanshira u 10. minutu. Sve prepreke je prešao, ali šut nije bio precizan. Meni je rođen 30. juna i pošto smo se viđali tamo, bili smo na odmoru i ja kažem Fadilju, ajde dođi 29. uveče, u 12. ćemo, znaš, ono, da proslavimo moj rođen. On kaže, jebe, kaže, kasno si mi rekao, pravim useljenje. Imaću, kaže, 50 ljudi na useljenju, on kupio stan. Ja kažem, dobro, ne veze, vidjet ćemo se sutradan, da li na plaži, da li ovo. I sad smo naš četvoro sedeli, tu bio taj gazda, bili još prijatelji neki naši iz gore iz Poreča i u 5 do 12 zaustavlja se auto i izlazi Fadilj sa rođakom nekim svojim, donosi mi poklon, sačeka 12 sati da otvorimo šampanja, zapojedemo tortu, kaže, da ti samo znaš, kaže, ostavio sam sve goste, rekao sam moram da idem na rođan i došao, je bio 10-15 minuta, seo u kola i otišao. Unë kam ftuar edhe në televizionet atëhershme që i kanë qenë prapo e potencoj 100% funksion të regjimit që të bëj apel si një person publik të minaturët që të dorin nga zgafjela, mirë po unë asë njerë se këmë pranuar atë. Cili televizion e Monument? Po, RTS-i. Po, dhe fatmirësisht edhe për mu në atë ku ka posë mjaftë politikaj shqiptarë që kanë qenë në Beograd, kështu që aje nuk këmë takon mu dhe unë e këmë refuzuar atë në... Menjerë. Menjerë në këtë mënyrë që unë jam këtu për të borë sport dhe për të lujtë të futbol, kurse politikajt mund të... Po jo se ti jem me autoritet dhe kam filluar bisedimet ndryshme që atyre ju konvenuin, mirë po nëse si se kam pranuar atë që të bëj apel dhe që minaturë të dolin nga s'ka fillo. Nisam znao za taj podatak, ali eto, kažem, još jedan dokaz da stvarno u to vreme niko od nas nije pomišljao da se bavi politikom ili da... A tu je sigurno da je Fadilj u to vreme bio popularniji od Azima Vlasije i od ne znam ko je još bio u tom trenutku dole. Mendoj që një pjesë ka humbur rastin të treguhen si sportist të vërtet, sepse kanë mundur ndryshe të reagojnë, edhe pse unë i kuptoj. Sepse
Gjitha ato presione nga qeverit e tyre, nga mediumet e tyre, në ndoj që kanë mundur të jenë ma fleksibil pak në rastin konkret të Federatës Futbollit Kosovës, para pranimit, edhe pse kanë ditur që ne do të pranohemi, dhe ka ju ka qene pashmangshme. Mi se borimo za ono što smatramo da je naš neka budućnost i prosperitet srpskog futbala. Normalno Fadil se bori za svoje, pa naopako bi bilo da se Fadil bori za srpsku stvar ili za hrvatsku ili za slovenačku stvar. On je čovjek od ozdo i on to ne može, jer jedino što u životu ne možemo da biramo, to je naše poreklo. Počitačem kon, pa se za dvije dvije kon prokuplje. Kao dekni trener, trener ima i mir, ko će mas lahni molit. Trenerove jam, kish dek, treneri i prokuplje se, on pëthiram bokserat. E ish, kret ka nord, bokserat e ish i Kosovis. Kret i kanë thirë, ket jam kon. Kur kom hiu në sal, jam kon një 3-4.000 vetë, pa e si me i, ku me dit, ket, ti u ka profiti, ti u bjava, zese, o da shërmëre, ku jam boksera tje, s'la i të rason. Ti iz organizacije su pozvali njega iz poštovanja i to je sasvim dovoljno. To što je dobio aplauz, hvala Bogu da je to tako. To je odraz jedne kulture i pokazivanja da nisu svi isti. Po themu, kam thonë që më smisli do tjetë të zhvillujmë dhe ishe misurë njeri kundër tjetërit dhe mendoj që ajo do t'ishte mirë edhe për sport edhe në një farë mënyre për t'i te i kaluar këto problemet se kaluarës. Mirë po, mendoj që me kalimin e kohës gjeneratat të reja, sigurisht që dhe ajo do t'i kaluat. Piton mene, kaže, jeli, kaže, Vermes, koji je to klub Zemun? Pa ja kažem, to ti je Galenika, pošto u naše vreme to bila Galenika. Pa kaže, zvao me, kaže, neki Karić, kaže, hoće da igra, kaže, prijateljsku utakmicu sa Prištinom. Pa ja kažem, šta si mu rekao? Rekao sam mu, ako ikad neki klub bude došao na Kosovo da igra, to može bude samo Partizan, ne može da bude prvi, ne može da bude nijak. Pa ja kažem, pa dobro, ti nama garantuješ bezbednost. Pa kaže, sačekat će vas na granici i pratit će vas i isplatit će vas nas, kaže, nema, kaže, šansi i navijači i svi. Kem Dërmend, kom bisedu me sekretarën e Mehmet Bugjesin, bokserin matë madhë shqiptarë. Me dhe kina ku të botë turniri lanë limonit, kina me thirë Musafer, ata në konë zonë sa trenerit tonë. Ata kanë shumë respekt për trenerin tonë, që kanë alita ata me trenerit tonën, e në akë që ke mardonë me ta. E qësh menon që kam upritë kjo fartavime? Ne i presim qësh duhet. Qësh i presim të tjerët, njerësti, shikust? Shikus ata që njofin boksin, knasimi po ata. Znam da ćemo sfida odemo to, bez ikakvih problema, niti apsolutno si, i ja pogotovo, pošto je meni ljah ni mani, to je memorani turnir ljaha ni manija, i onda će mogu da kažem slobodno mog trenera koji je, kada sam ja bio kapitan reprezentacije 7 godina, on je non stop bio sa pokojnim Brunim Hrastinskom u ekipi, a pored toga, me izuzetno vole. Nërguash pak, që shqe që shtë? Këtë gjumë, vesh pak. Bam! Mi moramo da napravimo neke mlade ljude, dovoljno motivisanje, koji će da naprave rezultat. Kad ima rezultat, onda će oni biti idoli mladi. Meni je idol bio Mate Parlov. Kad sam njega video na pobedničkom poslovlju olimpijade 72. godine u Minhenu, onda sam ja posle 3,5 godine bavljanja boksom došao u finale sledeće olimpijade u Montrealu. Bili su strahovito lepi derbi, Partizan Dinamo, Partizan Hajduk, Zvezda Hajduk, Zvezda Dinamo, to su Sarajevo, Železniča. Mi gde god smo išli, bio je pun stadion. Jednostavno drugačiji ambijent bio. Danas Partizan igra pred 3000 ljudi, Crvena Zvezda igra pred 7-8, što je katastrofa. Kret dub, kret kolekcija da će ih ubrej, tranovan vas, umthirin, umdojn. Pa skali da sport je sport. Oni ljudi koji su živeli u to vreme, oni su ostali isti. Tako da ljudi koji imaju sad 40, 50, 60 godina, ti nas poznaju. Ti su srećni kad nas vide. Ova današnja omladina ne zna. Što ko njim pa i tu? Kada kisha prvi ruk, kje jet është, shkone, pa...
ndodhen që kanë ndodhë 10 për poplën shqiptarë, që ka i e kësene. Të mi vetë po, fundi dhëtë me zhazë gjohë, dorën, atar neve, na atyne. Jeden je život, mi smo ovde prolaznici i ne postoji barijera koja bi mogla da razdvojit. Ja ne vidim razliku između i jedne nacije. Svi smo mi ljudi. Sigurisht që Maronjet, pas gjitha tyre gjërat që kanë ndodhur në këtu hapsira, sigurisht që nuk mund të jenë sikur që kanë qenë. Mirë, po me gjithatë sportistët janë ndryshë. Ja ne vidim njeden razlog zašto bi se mi, kad kaže mi, mislim na grobare, zašto bi se mi mrzili svoje prošlosti? Ako budemo zaboravili prošlost, kakva će nam budućnost biti?